Tongna nok kwrwi, chana mai kwrwi, mohai jorao samo bachakha 48 Karamcherani khachuksa MLA Paul Dangsu. Thanai sal kisa swkang norok chini mangphlio nugwi mankhana Demsora Gurudayalni bukhukjwk Subhalakshmi Debbarmani nok hor jwlai jwlai khe khamwi thapla chamani. Abo hai kheno tini 48 Karamcherani MLA ni dagimung bai bini warrior rok thangwi nok nukhungno thangwi je mansak je chuksak chubalaimani mangphlibo kasai phaimani. Sal brum brum yakheba tal brum brum mohai khe kwrwngsa ya kwrwngsa nogo hor nangmarokbo chwng patimungrok nugo. Phiya amo hai jorao 48 ni je joto bini area tongsak, 48 Karamcherani MLA joto mansak chubawi thangnai tei chubawi bo tongo hwnwi sai khwnarkha bini warrior rok. Abo hai kheno tini dagimung rwma bai thangwi soikha block secretary Bikram Marak bai YTF ni Somir Debbarma tei abono karwibo juda juda leaders rokbo thangwi sogwi borokni nok nukhung khaman jorao thangwi je mansak je chuksak chubalaikha hwnwi sai khwnarkha. Nainidi chini mangphlibo. Bumung tamo? Khorang tori sado. Nini bumung? Sukolokhi. Nini nok buphuru khamani, bo dino khamani? 2 din, 2, 3 din. Budbar dino. Budbar din kham. Tamo wngwi khamani nwng khe sai de mano? Abo de? Oko chwngbo mai chalai tongmani jora. Hwnkhe mai chai tongma ba thandar khe borok rok kwlai tongkha. Hwnkhe mai khopjak bagwi aro songlai khe oro songwi kwlangkha. Hwnkhe oro kisa bagwi oro chalai sidini sinogo chalai jao. Chawi o ale yak suya ko, aphuru yak suya borok le thandar khe roklai tongmani jora hwnkhe at kaisa hor nuhuru. Chatini hor da wngkha na. Oko khapang hor da wngkha, si siliya hor nukha hwnkhe kobor chai phailai bai kha. No, gas rok le toro tong nogo? Gas kwrwi, kerosene se kwrwi. Current le? Current bo kwrwi. Hwnkhe abo bwtwi khe khama kwlai kha abo? Norok adin tamo mwswngjak, candle bolte mum rok mwswngjak da? Mum le tongo. Bo jaga mwswng tongmani kwcharo da na kunu jaga manwi rogo? O nok kotor de wngkha bo mum ba. Nok kotor bo hwnkhe thapani no wngthotok, thapani no khamkha abo. Tamo, tamo khamkha bisi bak nini manwi khoti wngmani tamo, tamo? Mai 60 ni upor tongo, 60-70 mon hai. Mai khamkha. Hwnkhe ani je kisu aswk ri chum jotono borok to suitcase sakhe pai maya khuba, oro suklai tongmani. Ani ri thangkha, oko suitcase thaisa kupulung. Sukjak, hwnkhe khunjuni manwi, hwnkhe oko bokothom sikol, rangchakni. Abo bo thangkha. Hwnkhe gori thaisa thangkha, do gori to thangsi to nang hwno. Rangchakni borokno ang kaiphuru rwmani ta, yaisang kongsa rangchakni. Abo thangkha. Nogo rang rok, rang rok bo tonga dino? Rang tongo borok yagole. Oko baireni phaima si khungkha 2 bosor tongwi phaimani. Borok bwswk tongkha siya, ano bo saya ba, borok nogo borok tonglaimani ta. Koita rogo gothona wngkha abo? Horni? Ha? 9:30 o. 9:30 hai rok wngkha na? Kintu norok fire service phaimani yagulo norok mungsa phano manwi rok manrwkliya da? Manrwkya, tikhlainani moton riya bwle chwng habo. Norok tini kebo tabuk jora kebo phaida naiphaikha? Phaile naiphaikha. Phaina phaikha na? Tamo tamo chubamung, chuba phaikha kisa misa phano? Swkango kisa, o swkango sabni dol chwng. Ha? Poddi de. Chubai kwlang thangjakha. Tini khe sa phai chuba phai? Tini khe sa phai chuba phai? Tini khe norok phaikha ta ko. O, Tipra Mothani? Tipra Mothani ko. Ari. O, MLA ni borok da? Sagra da ano phuru. Somi Bikram song tini phaio. Nong chuba na na? Ha? Nong paran bung tamo? Gurudoyal. Abo, bo bisi khobjak sai mano? Ha? Demsora. Acha. Gurudoyal. Da. Belai kheno hambai media friends rokno. Belai kheno kharmaisajak khe nukha tini. Mungsa kwrwi khe kothai bong o jaga o. Nini mai hoite, nini ri chu, mai twk, mui twk, ekothai kunu kwrwi khe bong oro. Obono nugwi no tei tamo khainai chini bo haino je chuktwi chwng pal baksa khaiwi chwng chubanani phailaikha. Teibo bishes khe hambai ma rwo chini 48 Koromsarani chini MLA sir no. Bini chubachu bai tei chini bisini takhuk bukhuk song bai chwng jeswk mansak chini tini maitwk muitwk chi kisicha choli thangman rok borok. Omo hai kheno chwng chubachu khainani bagwi ma phailaikha bongni tabuk chukya jorao. Bo bisio norok tini obo tei bo kamio chubalai tongno obo? Demsora bisi obo. Kami hinkhe? Kami hinkhe Gurudoyal Para. Nini sinimung? Ani mung khe Somit Debbarma. Hwnkhe norokni omo hai khe tak Tiprasa rok kwbangmano kwrwng kwrwng thai jwngjal bo kwchalaijak chwng nugwi mano, kwbangma social media ni through twi. Hakhe norok tini omo hai jorao tini kha nangwi bachalaijak, tabukni Tiprasa rok agini hailiya tabukni generation rok teisa sisaka tei nuksaka. Abo khe bwskango kwbangma bipod apod kwbangma kwchajak tongo, omo hai Tiprasa rokno norok bwswk teisa chubanai kha khlai norok. Jeswk mansak chwng chini bubagra ni naharmung to chini Tiprasa rokno thansa khaiwi chubachu khainani. Je bini naharmung no chwng haini jeswk mansak chwng bo omo hai kheno chwng samung khai tongo, jeswk mansak chwng chubai bo tongo. Norok bo nuk khna thanai rogo chwng chikon mikon phano kisa misa haino chubai tonglaio. Norok nok nukhungo le phai sida swngkha borok tamo rok khalai chali tongmani agiro? Borok bo haino eko malai kha chwng emni sinuo. Chwng para khungsa sing khe ba, borok bo haino kisa misa gristi khai chalai tonglaio, hai kheno kosto mosto khai. Nok khamani jagao bongni tam tam beshirbak khoti wngkhna? Bongni khoti wngkha birat kheno mai, mairung, nini rang bo haino khamkha, hinkhe kisa misa bongni je rangchak richak rok, omo hai rok khoti wngkha hinwi khwnao. Hambai sir. Norok tini norokni bisini simi da wngwi chubalaina phai na ki bwskang salo obai kha khama jorao sak baithang MLA phainai hinwi rok uansuk? Bini tini bo phaina tongmano, joto kisu arrangement bono khaikha. Hinkhe boni je election ni bagwi bo kaisa samungo kwchai thangkha. Kha khaio bo jephuru phainai, ek dui din ni bisingo no bo direct no yango visit khainani kok. Bo haini message rohorjak.